Hakuna Matata Records. Mr. F. De Angola para o mundo. A nossa frequência é Ango Imagem. Informação é audiência, sintoniza já nossa frequência. Para o Kiambote, kiambote, kiambote kieno unu, e ana Angola, e ana Congo, ana Kinshasa, Congo Brazzaville, kuna Kinshasa kieto, Zaire, e unu tunanga e mfumu zole zo tubakidi muna kati kia Ango Imagem TV, o azola kutukamba cultura yo yeto ya ana vata. Twavana kiambote, kiambote kieno ana vata. Kiambote tata, tondele. E weyi kaka? E mfumu nge, tumwene bosi muntu unanga minganzi beyolela, ki mpila tumwene mamambu. Mpila vwandi bosi nge, ki mambu mena? Mono ki mpa política ko. Ayi tuko tuvo política, tuvo mama cultura. E cultura disongele nki? E cultura disongele vo ki mpila atu akelelenge, e lumbu kele kwiza, ki mpila kele zingila mukulu, i dina vo tuzola vovela mamambu. Kansi muna kwenda diaka yeno ku ntwala, tukingila yandi John Sala, yandi kutunatina kima kinwa, katuvana kiuma, mu diambu tukota muna nzila. Muna yatila yeno, tondela mvimba muna yo ntangu lumvena, tuvovela mama tadi mama vata meto. Tumwene vo, e ndinga yo yeto Kikongo, vila inanga. E mfumu Sala, tunatini kiuma kinwa mu diambu ntangu mu kwenda inanga sena. Tumwena mambu mayingi mate soba, tuka twizidi ku dia vata ni mindela, tumwene ndinga yo yeto i vata, ivididi. Yeno luna yana wate vovela e ndinga vata. Tunanga i mfumu Mbengi, yandi yimbilanga nkunga mu Kikongo, tuna i mfumu ate vova soba idamba. E mfumu Sala, utunatini yuma yinwa. Tumwene vo, oh là là. Lutoma yangalala. Dia matondo, dia matondo, tutondele. Mfumu Sala kuna Kulumbimbi, Dortmund. Lutoma yangalala. Nalwe kuna zunga kia Dortmund. Zolele lwaka vana Kulumbimbi, ndio mfumu Sala, mfumu a vata ku Dortmund. Yuvula Kulumbimbi, se walwaka kuna kukalanga mfumu Sala. Ingeta. Ni matondo makasi. Ukala mwana ya. Tondele tuyangalele kadi vo vana vakalanga mambu. Ka bakonda kiuma kinwa. Ka bakonda kiuma kinwa. Ok. Wa, olu baba vo ka bakonda ina. Wa, mo maza. Wa, mono ngina nudia maza. Na, noka na maza, watu sewe ngwakazi. E maza, e maza, e maza. E toma kuzayisa. E maza. Mpangi ama, maza ngina yau. Lutoma yangalala. Diambote tata, muna maza. Baka fulu, baka fulu. Eto fwete zayisa diambu dimosi. E maza. Maukulu mo lukwenda nwe, mu maza matuka. Wabonga malavu ma ngolo, wabonga malavu ma nketi-nketi, wabonga nsamba. Maukulu kwenda nwe, e maza vamenina. Ena kunwini maza ko, kulendi kala ye ngolo ko. Adikila muna maza, kio bonga nsamba. Masobe. Ok. Kadi ambo matondo. Seve yo te kutulanda wau, mambu se tuvovela matadi ma kikulu kieto. E unu, tuzola vova, e kiaki mu lumwene vava, e ndio mwana yakala, e mfumu John Sala, yandi uvanga kia kiuma. Muna kota moki moto tumokina, e mfumu zama zazola mbakidi unu, yandi utuvovela vo, ka lulendi kwenda kaka yo fulu yo mpila ko, diambu mama vata luvovela, iluvangile kiuma kio kina ki mpila nkaka, lumona yo ko. Tuvanga ndinga kuna kavangila kia salu, e unu utunatini kia kiuma i kwaku, tuzaya ki mpila kikadilanga. Seve, bosi lumwene, mfumu ziya zivwenda, fulu kinkaka twidi kiuma kinwa, bosi mbaka mangu, ndidi. E vava, ndinga ina vava itadi e vata dieto, ya Ngola. Muna kwenda yeno, e mfumu Sala, dia matondo muna salu kiau kimbote te vanga, ka nzeye ko kansi mambu mu kwenda mena kimbote. Mu kwenda kimbote. Kimbote te kwenda, eh? Mambote. Atu mu kwiza kena, mu bokele kena, mu kwiza kena. Mu kwiza kena, eh? Kwiza. Ok. Então, yeke tuvana kwa ntangu, mpangi zeto zo tubakidi, tubakila ntete, e mfumu Ngeda, olandi, soba idamba. Vana ntangu. E mfumu Kanda, utukamba mvimba, unu tumwena, kwa Alemanha tuna, mais kansi, E Kikongo kavilakene kio ko. Kikiesa kala kiana Kikongo te voka. Kikongo, Kikongo, Kikongo. Kikongo ndinga ngwama. Awa, ana mvilakana Kikongo, mvilakana ngwama. Então, i una, Kikongo kifwete vilakana ko. Ayingi tuna kwaku, a Ndamba. Widi mvimba nkwa Kinshasa. Mais kuna Ndamba kawutukila. Oko fwa nsoni vova Kikongo. Mais kansi nge twa nsoni ko. Wa, yafula ke nsoni disongele vo we. Ndinga ngwama, e mono sama português. Kansi ngwama Nkongo. Kikongo na kiau. Ngina kiau. Kikiese kala kiana Kikongo te vova. Kiese, ka kiese ko, nzola. Nzola kala kiau. Ya. E wau mu mona tunanga, ayakala yingi, obe masama yingi tuna kwa Mputu, kavova diaka ya ndinga ko. Tidi zedi. Nzedi. Tidi. Nzedi. E Ngola ana kafwa muna maza. Ana kafwa kuna tia maza, tese ne votanga. E mu Kikongo tidi. Na kazola vova Kikongo vula kio nsoni, mu Kikongo matidi tukobokilanga, tidi. Matupu. Rastafari. Matupu to be matidi. Tidi. Yes. Tidi. Wa, e nguba na dila zo mu nsoni. Lumbu loza e tetele. O loza ki muna maza kitu. Matidi. Swama, matidi. Swamanga, kila ukusolele, e yankiwa. C'est vrai, sona vo, okalenda vova ndinga, obe wa nsoni matidi. Matidi, kewa. Wa nge disongele vo, ndinga ngwaku, ndinga saku. Ndinga va. Zeye vova. Ko wuta kwaku Kinshasa kuma, o mono ku Kenya wutukila. Ukata. Tube tupu ta mvimba. Kata ko, kata udinda. Nge muntu Kinshasa, kazeye kio kansi ndinga Kinshasa, matsi, kuma. Matsi, Lingala, matsi ku zulu. Wa, yeto. E mono ya Nkongo, ngwama Nkongo. E mono mpe Nkongo. Mu ndambu zole ngina zau. Ya Lukezo. Ya Mundamba. Se vo zo ndinga zaku zazole zina mu ntima mvimba, ino menga, mu ina. E ndinga yatete ndinga ngwama. Ndinga, mu diambu mba angu dia kutulonga ndinga. Mais yo ndinga yi ngwama, mu diambu mu Kikongo pa, Kikongo kipila pete bakisa wau. E Kikongo tuna kimosi. Ya, ankaka vovanga ngwama, ngudi ama. Nada, e Kikongo kimosi. E provilo, za soba. Za swaswa. Yeah. Mais Kikongo kimosi. Disolo ngudi i ngwama pila mosi. Ngwama, ngudi ama. Diambu dimosi. Diambu dimosi. Diambu dimosi. Yeah. Ka diambu ko di matondo, twiza tuwa e Mfumu Mengi, yandi una vo yimbilanga nkunga mu Kikongo. E unu kiaki, tuvene ntangu vo, keza tumokena ya pe tuvwenda vava. E Mfumu Kanda, kikiese kala kia mu diambu divanga nkunga mu Kikongo. E ngwa nkazi, ntama avovele o, e Kikongo ka kiese ko, e Kikongo nzola. E Kikongo ndinga za mfumu. Mu bakisa. E Kikongo ndinga ya mfumu. Ndinga ya ntinu. Wa mfumu Kongo, ntinu Kongo. Donc, vo mu vova twina e ndioyo Mukongo, Ne Kongo, ana a ntinu, ana a mfumu. I diambu vo, nkenda zayingi tuna zau mu mona vo, e ana a Kikongo, e na lwaka va fulu yankaka, kazolele vova ko kadi awa si Kikongo, watomona, nsoni ngina zau, kadi mono kaka ngina, e mono, yatoma kulukamba. Ngina ye mpangi zame. Ovovanga vo akundi. Twele yau kumosi mu sikola. Tukangale yau nzila zayingi. Mu malongi, ka sikola, mu malongi. Ya mu malongi, ya mu sikola, ya malongi. Sikola, kutu yo. Kadi ya mu malongi. Wa mwene, e ndio. I mfumu za ndamba. Malongi. Mono yakala yakundi atuka ku Luanda, ku Huambo, kwetu kwe diaka. Kansi, e kio tulwaka vana Luanda. Yakele kaka, ndio vovele Kikongo. Ah, yatete kutu na vova Kikongo, mwene. Ah, ndioyo. Si mavata ndio, kwa vata. Wavova Lingala, e Zairense. Na, Zairense, kwa Kinshasa. Não, yana ntangu ekele Zairense. Wa, mono muntu esha wa, ukondele vata vo we. Otwele Kodiengi, mu mona tuna vo. E wau ndio muntu toko kamba, e mono i nsi vata. E yani mosi kutu, e se diani kena ye zumbu ko. Mu bakisa mo. E yani kazeye zumbu diau. E mono ndata kuna ndambu, inete kuna kowa. Koko wutukila e kaka Mbengi. E ndio toko ba, mono Mbengi. Mono mfumu a kanda. Mu bakisa ni? Eto tuna ye zumbu dieto. Fwete kwenda kusonga, e baba bawutukila, e kaka. Tina katina, kuma kia kindu, keti we, mais e diadi i zumbu dieto. E wau ndio toko kunzayisa mono, oh, nge nsi vata, oku ngyuvula nge zumbu diaku dina kwe. Oh, saut naturel de loin. Oh, diamu. Unsonga zumbu. E zumbu. É a música eu cantei. Meu irmão, fico feliz. Toda a história que você contou sobre a nossa história, eu vou cantar sobre a história. Tuvilakane, tuvilakana, tuvilakana yeto za ndombe za Afrika, tuvilakane, tuvilakana, tuvilakana yeto za ndombe za Afrika. Mambu, mambu matukidi, mambu ma Afrika, mu nsi eto za Afrika. Mambu mambi matukidi, mambu ma nsi eto za Afrika. Ye, ye, ye. A falar, muitas coisas que tá passando em África são muito mal sobre nós africanos. Nós tem que saber a nossa cultura, onde que nós saímos. Ok. É a nossa força. A cultura é a força de todos os africanos. Ok. Continua. É isso que eu queria falar. Se nós vamos seguir muita cultura europeia, nós vamos perder. E para não perder, nós vamos voltar na nossa cultura, que é natural para nós. Agora, eu pergunto ao senhor John Sala. Jah Sala. John Sala. Isso que você... Sala. John Sala. Jah Sala, mwana Nzambi Sala. Jah. John Sala. John Sala. Jah Sala. Você faz coisas bonitas. Kisalu kimbote vanga. Yuma yimbote te vanga. Ya yuma nzembe mba, iwa kamba luyalu lwa vata dieto. Luvana ngolo, mu diambu ndio mwana yakala kenda ku ntwala. Salu kimbote kate vanga. Kansi diambu dimosi tubakisi. Mama cultura te vovela vava. Mama cultura tuna mama vava, unu. Muna toma tela mvimba, bakisa mambu makulu ma lutanga mu Kikongo. Wela vova mu Kikongo. Mu diambu di ki kuzola vova Kikongo? Vou falar em português. Ok. Por favor. E nós nascemos fora do nosso país. E se nós nascemos fora do nosso país, não é porque nós queremos. É a história do nosso país que fizemos nós nascemos fora do nosso país. Todo mundo sabe. É a história da guerra. É a história da corrupção. E nós agora, nós jovens que nascemos agora, temos ideologia. Como que nós vamos avançar para mudar o nosso país? Porque todo mundo quer viver feliz, com paz. É por isso eu cantei essa música. Tuvilakane, tuvilakana, tuvilakana yeto za ndombe za África, tuvilakane. Mas espera aí, yeah. Ao cantar, você consegue exprimir muito bem Kikongo. Consegue exprimir muito bem quando estás a cantar. Falar e cantar são coisas diferentes. Significa que cantar é mais fácil em relação a falar. É muito falar, é muito fácil, muito fácil. Por favor. Eu sei que você fala muitas línguas. Como é que você consegue receber essa plateia? Estamos aqui, Mingiedi tá aí, tá aqui, o Mbengi tá aqui. É Mingiedi ko, Ngiedi. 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 Mu Kikongo Ngiedi. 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 Não é Mingiedi. Ngiedi. Ok. Ngiedi. Malembe kasa vo, amuta vovo, ande uyuvulanga, ikwenda kimbote. Mu diambu ndio tata te mona vava. Tuvwidi mfunu, katukamba mambu, mu diambu mambu mbote kate vanga. Kansi muna tuna vo, yandi mu yimbila kenanga mu Kikongo, mais avova kate kwenda kimbote ko. I dina vo nzolo zaya yeno, lute vova Kikongo, nge mpe yimbila, yimbila mu Kikongo. Kansi, e nge mfumu tuvutu, te muna tukeme nge mfumu Damba. Mu diambu di ki una mfumu Damba? Ama ke mfumu Damba ko, mfumu Zinanga kuna Damba, mono ye Mundamba. Nge Mundamba. Mais ko yati ukamba ke mono mfumu Damba. E mfumu, e mfumu, e mfumu, mfumu. E mono ke mfumu ko, mono ye musi Damba. Nge musi Damba ka? Mono ye nkwa Damba, e mono ye Mundamba. Ona vo ka yo pila nge si mwana vata. Mono, mwana vata. Mono mwana Mbanza. Mwana Mbanza Damba. Damba, Mbanza zai. Nzoni zai wakazi. Kyoto bokila Mbanza. Mbanza, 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 o mongo kalanga, kakina mako. Mbanza. I vata dia. Mono ye musi Damba. Ok. Attends, una nge nsi Damba, lendi kutukamba zo mvula zilutile, nze vo toma kanga meso mama, mvula 30 zina lwakala zo unanga zingila ku vata dia mindele, ku Allemagne, ou bien Europa. Ki mpila luzingidi kuna Damba? Oh, yeto luzingu lwa mbote, tukala lwa ku Damba, ye unu lumbu. Lukele lwau, bien lukala. Tukala lwau. Mu lumbu ki unu? Ye unu lumbu. Mais ku kuna ku Damba ko? Nda kuna ku Damba ko? Ntoto mokena na nani? Ntoto mokena yani nani? Mwana Damba. Então, e mono ye Mundamba, e Damba dinina. Non, diambu ki mpila luzingidi kuna Damba. Diambu di tozo mo. Tuzingidi kuna Damba. Mpila mosi, ana wenda ku Uíge. Mpila mosi. Ana wenda ku Cunene, mpila mosi. Ana wenda ku Cabinda, mpila mosi. Donc, e luzingu lwa yeto akwa Angola. Dam yeno, Angola lubokila, yeto Ngola tuzeye. Kuna vata? Ngola. Ngola. Angola, Ngola. Ok. Yeah. Zeye ki mpila luzingidi? Zingi mbote twakala kiau. Luke. Luzingu luke lwa mvula 30 zilutidi i unu kiaki mpila mosi na? Mpila mosi kwa. Ka usobola kiuma? Na. A mpasi zina kuna Damba, i mpila zina zikele mu ntama, i unu kiaki mpila mosi. Nge weza i mpasi zina kuna Damba. Mono mpila nzaya mu diambu mono ite kuluvana kiuvu, nze ki mpila mama teto ku Damba. Ngudi zeto kuna Damba mu dilengena. Mu vovana ke a cultura yo yeto ivididi. Mu diambu dia kito mpila. Mu diambu a atu kavova diaka ndinga vata. Ti diambu diteta. Dizona, e atu akumini, tuveza, luvana, ndani mpila mosi ke, atu bia leke, Lingala vova kuyingi, ana kavuke Kongo, mboka dilanga no, nkwa vata. E unu kiaki Kikongo kieto, kisobele, kikumene ki mu nsi. Ndoloki, e Luanda ki, mu Kikongo ki, vata. Luanda. Vata. Vata? Vata. Non, Luanda. Ana vata, vata, mavata, maulu kuma mavata. Na, vata, vata. Ana kamba vata, vata, mavata, tisola ki. E vata, kuzu vata, kumwani vata. E ngwa kasi, yaka iluzayisa diambu dimosi. E zingu kia Damba kisobele e mpila e Ngola itokanganina. Ka ku Damba kaka ko mama masoba. Mama masoba ku Luanda, masoba ku Uíge, masoba mavata maukulu. Mavata maukulu. Kansi e diambu kaka mono ngina diau, itoma mwena mvimba kenda. Dia fwete dio vova. I dia, e yeto Mindamba. Mindamba. Tuka kuna Makela. Na, Makela, Makela ka Damba ko. Yeto vana Damba. Tuka kuna Kikama, 31 de Janeiro. Tuna atu ayingi, tuninanga mu nsi za kinzenze. Twatoma kangala. Yeto Mindamba, tuna ye ntu mitangu. Oh. Atu, mokazi, ntu mitangu te ukamba, kina? Vingila tete. Wow. Na twenda vovi nkumbu tule kwenda. Mokazi, kansi, ana Damba, okay. Yeka yamanisa. Tuna ye atu, o tufwete vova vo, atu eninanga, ena ye ngolo. Alendele kwau, vanga ke e Ndamba, yavutuka e mpila yekelenge. Mu ntama. Mu ntama. Kansi, e diambu ditukondele vana Ndamba. Ka tina kaka ndinga yeto ko. E diambu dia zole tuna diau, eto ngwizani. Nkatu, mu diambu di ki? E ko konda ko ngwizani, ena lukonda ngwizani, ka lulendi tunga ko. E vata dia konda ngwizani, ka ditunga ko. E mono, ena sonika nkunga mia, mu Kikongo ikwenda me sonikinenge, ya kukamba, kadi vo, e mono ikangalanga, ikwenda gwazananga, ya to mpila mu mpila, kio ilwaka vova, ngiuvu, nge, muna ndinga aku, e kima kingandi we lubokidila. Wa mono kozo kezi, okay. Oyo vova mpila ya. Oh, now, eyo Putu vove. Eyo tutozo zola, wavova muna ndinga. Oh, ndinga kwe ku vata dia. Ndinga vata dia mu Kikongo. Ka wau ko. Iwa. Então, oyi samuna muna Kikongo. Ambakisa, ye, wa mvimba nze, tuyangalele kadi vo, vovele muna ndinga ya vata dia. Wa mono lwaka kuna vata. Kuna Luanda, ngele kuna Rádio Nacional, yavanga entrevista, mu kungiuvula yina muna Kikongo. Wa ngeye, mvula 30 kuna nsi za kinzenze, Kikongo kuvilakene ko. E mpila yani, mpangi ame kavovele vo, e Kikongo ka ndinga ya longoka ko, Kikongo ndinga ya ngutukila. Yeto tuvova Kikongo muna kiese ye luzolo. Ivilakana ko. E diambu vo, na nsonekene muna Kiputu, kio ibaluka mpila ya, wa ya ndinga nkweno ya, muna ndinga ame mpe fwete vanga e nkunga. Mu diambu diadi tuto lomba kwa mapapa. Ka ana ko, kadi e ana, yeto tufwete kwasonga nzila. E yeto mase, ye zingudi. Tuzeye vo twana Ndamba, tuzeye vo twana Kongo, tuzeye vo yeto ana na Kongo, tuzeye vova Kikongo. Ka tumoni na kio nsoni ko, twenda kio vovi mpasi vo e ana eto alongoka. Vo yeto ka tuvovele kio ko, e ana mpe ka lendi kio longoka. Kazeye kio. Mu bakisa una. Kadi e yeto ana Kongo, tuvovila Kongo dia Ntotila. Atubongele kimfumu, wa atubongele diaka ndinga. Bon, makasi, diambu dimosi vovela vo, atubongela kimfumu, alubongela diaka e ndinga. Mfumu Kanda vovela vo, e ndinga Kikongo, ndinga ngudi ame. Yeah. John Saladis falou, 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 falou. E yayi ndinga ame, kitedi diaka vo mu diambu, ku vata dinkaka ngutukidi, ka tuvovele diaka yingi ko. Mais kansi mfumu, vovela mfumu ngiri, mi? Ngiedi. Ngiedi. Yeah. Vovela vo, a mono kilendi vilakana ya ndinga ame ko. Mu diambu, ndinga ngudi ame. Ndinga ngudi ame. Mais tumwene vo, tukumini e ya geração yo yetu, moyo tuvwende vava. Ana vutukisa vana yena 30, ka vava dia ndinga Kikongo. I dina vo, tuvutukisa diaka, diambu mu ngiedi mama mosi nge mona vo, o ngiedi, mu diambu tupesi bakisa, mono ni ngiedi, yani to ngiedi. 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 Tubakisi vo Kikongo tomana kizaya. E mono, oyo tukala moke na yawu ngina, kiesi kala kiawu. Mais kansi, ayingi ate kutulanda wunu muna Ngwe Image TV, wunu lumbu kitete tuvana ya mpila, tumokena ye mpangi zinkaka tuvova Kikongo. Kuna vata dieto, ka tuna ye televisão ya vovela mamambu. Mais kansi a Ngwe Image TV, twizidi za ndinga, za ngindu, tuvova mambu matadidi mavata meto, ki Pedro ndikala. I dina vo, nzola zaya ku yeno, o vana luvene ya ntangu tumokena yeno, mambu matadidi e vata dieto. Diambu dimosi nzola yuvula vava, mu diambu di ki, mu ntama. Muna mu ntama, mvula 30 ndita ku nima, awaka malongi ke kutuvanga mu sikola, mpila zinkaka zikele malongi. Mpila zinkaka zikelenga, i mama wunu tute mona wunu. A kuna vata, na mona mu kwenda unanga mu sikola, be longa ndinga, mu kukamba ngena mosi, zola, tatu ya, mu sikola. E wunu kiaki mo mambu ka mene diambu, ka mene diambu, mu diambu di ki? Oyo kibakisi kufula. Kikuma ka longokila Kikongo ko muna sikola. Ange, okele kwenda ku sikola, okelenge kuna Ndamba. Mputu twakele kuna longokela. Mais Kikongo pa mu ntima, mono ke longoka. E Kikongo, e kina tandu. Ana kulongola Kikongo ko mpasi. Ana kulongola e Kilukezo ko mpasi. Donc, kala ya moyen, ya ntangu ya kwenda ku salu ko, ya longoka salu, mu diambu Nkongo. Donc, fwete longoka po tala. Papa mosi twakala yani ku Nsana Mbongi? Nkumbu ani Mbata Kongo. Nkumbu papa Mbata Kongo. Nkumbu ani Mbata Kongo, kuna Nsana Mbongi. Nsala Mbongi. Bankaka wo Sala Bongi. Nsala Mbongi. Mfumu Kanda, musi mote utsonekene vava, nkembo ka tete kumona. Ende vutuka fwe, Nada, oh, kumbona. Wala, ka tete kumona kimbote. Oh, kumbwa. Papa mosi twakala yani kuna Nsala Mbongi, nkumbu ani Mbata Kongo. Yani ya kwa putulukalo, a kasala hao. E Mputu akele vovanga. Akio kenda kwa Mputu, avutukidi kuna nsi au. Yani salu kiani kwenda kuditiakila malavu são. Ana kamana kudiyondikila malavu são, tsamba, tsamba são. Tsamba são. Malavu veni nkumbu tsamba são. Tsamba são, mano. Ana kamana kudiyondikila tsamba são. Ale, widi vimba mu nzila kata kuza boka. Kuza didikena. Kuza boka. Ah, tuka teko didi wewe. Boka, oko kuza kazi. Oko kuza yimbidi, oko yimbila nkunga são. Widi mvimba, Matingu, Matingu, Matingu ze? Nze. Mama Tsoni. Matingu. Ka Mama Tsoni ko, Matingu. Kuna finga. Kafinga ko. Matingu disongele mu kamba ngina diambu, mwe mpila nkaka itodi vovila. Disongele ko, mpila yayi, mungizidi ku nzo aku. Tuvana exemplo, mpila mosi, zolo kufinga. Matingu, Matingu. Kufinga una me kutu kufinga. Kafinga, kafinga, kizeye ko. Lokila. Lokila, okay. Ngizidi ku nzo aku. Ale, nge ati vova, ndiona muntu kakosa ka ku nzo ani ko, kwenda kanga di ka ntangu, kizola mo mambu, Matingu. Mema, wani mo mambu kele vova, luni kaya malavu. Yani Mputu kazaya. Mais kio kayenda, português kio kayenda. Kazola za vova ki Mputu ko. Kikongo kaka. Vutukidi mu ndinga. Vutukidi mu ndinga. Ukakelenge, ana kamana kutiakila, diambu sala keti sala yani muntu. Akio ka Portugal, português ayenda, e salu katu. Vutukidi mu kiana. Ukakelenge, ana kamana kudiyondikila malavu são, tsamba. Akio kuta kuza mu nzila kuza boka. Kuza yimbidi nkunga. Widi mvimba, lundolo kia, Mama Tsoni. Mais yani Mbata Kongo mvimba kuza yimbidi. Widi mvimba, nkunga são, oka yimbila nkunga são. Mama Tsoni te kwa yimbi. Widi mvimba. Ya fwati ya mayamba ina kwani zenza ku mbundu. Mayamba nunsayi mazi na kama. Ana kuna tokala. Mama Tsoni. Wana luni kaya malavu. Ayina tamba. No, tsamba, tsamba na, kiku, tsamba na. Tsamba são. Tsamba são, Kayonekele. Você vê, tsamba são e ngwila são. Yonekele tsamba são. Ok. Kiko takuza kuza yimbi nkunga são. Zizenge, zizenge. Siko, yani, ana kala, ana ndumba kala, mbote mbote. Kuna ndio wazingila kuna Nsala Mbongi? Ndio papa mzee nkumbu ani Mbata Kongo. Ay, akio kalwaka, ana ndumba kala. Ale bokele mwana mosi. Maria, Maria! Maria pe, ah! Nkembo. Mu Mputu, unikina, nkembo. Maria, va busika una ntutu malavu una koko. Bundikisiyo. E Mputu bundikisiyo, e Kikongo. Weno bokele? Nda bako na ndanya una koko. E Maria kazaya Mputu. Sani ko vova Mputu. Sani kazola dia vova Mputu, mu diambu akwa Mputu, avutukidi kwa. Então, e konda kwa salu, kazola dia vova Mputu ko. Então, Maria, Maria, va busika una ntutu malavu kuna koko. Maria vo, ah, epa, i Mputu yoyo. Maria vo, oh, waka Mputu ko. Waka Mputu ko. Mwana ni Maria, i Mputu yoyo. Se, waka Mputu ko, i lukululamba ngwa. Mu nganzi kakala. Yani, Mputu keze kasala yani. Mputu kakunzaya. Ok. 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 C'est vrai, maintenant, bakisa Mputu kaka sala ya mu ndinga, mais Kikongo ka kivilakene ko. Então, ayandi vo, i Mputu yoyo. Ayandi sa, waka Mputu ilukulamba ngwa. Ayandi Maria mpe konda ku luzitu. Waku mina loko. Yandi kuvuta mvutu dia. Mwana, mvutu. Eto Akongo, ka tuna ya wonga mu mokena ye se diaku ko. Ka tuna mpe ya wonga mu mokena ye ngudi aku ko. Ana diambu na diau. Vova, vova. Mwana nkento, eto kuna nsi eto wavovanga, mwana ya ngwani. Ngwani. Mwana ya sani. Ya sani. Bakisi me? Vo, i Mputu yo, waka Mputu ilukulamba ngwa. Mwana mpe yandi Maria konda ku luzitu mpe. Waku mina lo. No, mulu, fwete kolo i mvutu, i mama te kwenda beti lo. Kama te kwenda beti, mu diambu. Yani se vo, zayisi mwana, e nge toko kukamba kadi ke ka Mputu ko yaya. E se vovele vo, waka Mputu ko ilukulamba ngwa. E mwana vovele vo, oh, wa nge ku mina lo. Ok. Mu mwene vo mu bakisa lunanga mu kwenda kinanga tuvanga pause. Mu kwiza tunanga, tulanga makati kia ngo image. Mu kwiza tunanga. Ayeto disongele, Kingila, kingila tuvanga pause. Ekete tuvanga pause, mu kwiza tunanga. Mu kwiza tunanga, tuvanga pause. Ok. Pause, mu kwiza tunanga. Bernice Decor Events. Vem comigo. Come on. Bernice Decor Events. Voilà, voulez-vous une bonne décoration pour vos événements ? Vous cherchez une excellente décoratrice expérimentée ? N'hésitez pas, faites-moi confiance et je suis là pour vous, pour faire de votre rêve une réalité. Bolingi décoration malamu mpe kitoko mpo na ba fête na bino, bo hésiter te koluka Bernice Decor Events. Na ba fête na bino, kobosana te, bobenga Bernice Decor Event, bokosepela na résultat. Instagram e o Facebook. Visitar a minha página Bernice Decor Event. Muna zaya vo yeno kulu mwena, tuvutukidi diaka fulu tukatukala mu diambu divovela e mambu matadidi mavata meto. Twenda tuwa e mfumu Mbengi utukambi, e tata vava Jansar, mu kutukemba vo, vena yana yingi ate wutwa ku mavata ma mindele, kate bakisa mvimba ndinga yo yeto ko. Kavovele diaka ndinga yeto ko. Tuna mpe masama nkaka wena mbuta zi atu, kazola vova ndinga zo zeto ko. Muna toma tala ki diambu kaka. Diantete, fwete vova, disongele e ndinga. E ndinga i nani vo i sinsu. Vova ndinga aku, e muntu mona na yandi se kazaya kwe watuka. E ndio wakonda ndinga, wakonda vata. Ubakisa wuna. E mono, kiese kiayingi yakele kiau kadi vo e nkaka. Mu ntangu zina, atina kuna nsi ya kinzenza, kuma kia nkindu. Kansi okalwaka kuna vata dia kinzenza, kavilakana kuna katuka ko. E ntangu kio efwene, vutukidi ku vata diandi. E diambu fwete kamba kwa yeto tuna vo, e unu kiaki. Mu nsi za kinzenza mpe twizi vwanda, twizi zingila. Ka faute yeto ko. Ka luzolo lweto ko? Ka lwakele mu luzolo lweto, kansi vo, e mambu mana mabwidi ku vata, i mavengeke, e yeto twavaika, twiza vanila ku nsi za kinzenza. Kadi vo, nkaka zeto akala mu kinzenza, yeto watekelo diaka se mu kinzenza, Ikala lelu mu nzenza pena. I diambu dina kavovila vo, e yeto atubonga ndinga, atubonga kimfumu. Kadi vo, ena kuvova dia ndinga, kitukidi nge mumbu. Nge nzenza. Nge nzenza. E wau, ena konda ndinga, kondele vata. Kondele vata. Ena kondele vata, kondele mfumu. Mena tuma. Yambula e sasi. E diambu ungiuvudi vo, Ki ngindu tufwete vana kwa atu o weninanga vo, e ana au, ku nsi za kinzenza wutukidi, bosi yeto mosi. Tuna ye ana twawutukila ku mama vata vava. E diambu tufwete vova i dina, twavanga ngolo. Ka tukadingi ye nsoni ko, mu nata ana eto kuna twatuka, mpasi vo azaya ku vata diawutukila e mase mau, angudi zau. E dio divovele ndinga. E mwana longokanga ndinga, e nge papa na vova vova. Vo mama vova kavova. Kansi e yeto mase na ka tuvova yo ko, weyi tufwete longila ana eto? Tufwete yantikila mu yeto mase. E yeto mase ka tulenda vova ndinga za vata dieto, twakatula nsoni. E longoka ka kwakala mbalu ko. E dio diambu longokele, e dio diambu diaku. Sala, sala diaku. Mais ki diambu, mu diambu tumwene vo, ayingi tunanga ku mavata ma kinzenza, e se nkwa dia vata, e yakala nkwa dia vata. Bon, awola nanga muna zinzo ndinga zi mpila zole, bien zitatu avovanga. E ana bakidi diaka ndinga zitatu, bien ya te vo muna kati kinzo. Kansi tubakisi vo, e ana ndinga zo zivova kimama, zatoma zaya nswalu. Bon, etu, i nge i mono betu vwende va, mu vo tuna Kikongo. Kansi mu zinzo zeto ana ka te vova Kikongo. Mambu momo matadidi yetu mase, ou bien luyawele matala? E mwa kinzenza matadidi yetu mase. Kadi e luyalu lwa Allemagne ka lendi kwiza ku nzo aku keza kalonga ana aku Kikongo. Ngeye mfumu e kanda diaku, nge wutidi ana kwaku, nge wabonga nkento kwaku, ngeye fwete songisa e ana aku e yo nzila. Mono, mona imonanga mpangi zeto ankaka tuka kuna mavata ma Arabe. Na kota muna nzo zau, kavova ndinga ya kwau, ndinga ya vata diau ina vovela. Na kota mu nzo au. Mu nzo za Arabe. Ye nkumbu. Yeto kaka twatuka kuna Afrika tukalanga vovo lweke kwaku. Ye nkumbu za vata dieno kutu luvidisi zo. Ye kutu sile nkumbu ndela kala yau. Wa mono mosi divana. Kwa kule isobo. E mono nkumbu ame, Mbengi Foko Nyoka. Na, Foko Nyoka. Nkumbu bakele mnyamu nkumbu kwa kuyimbila nkunga. Mena tomo tala. E na mono muna ngindu ngina zau unu kiaki. Mena mbokidila Angelo Mbengi. Ye kwenda kuna vata, zolele soba yo nkumbu. Kazolele. Kazolele, ye vana dia diambu dimosi. E mono ana mapasa ngina au kuna Luanda. Nzeu. E kio lumbu ye yenda ngenda vanga registro ya ana. Twavwanda. Ola zitatu. Ola zole. Ntangu. Mu zonza. Ntangu zole twavanga. Mfumu kanda tonde. Ntangu zole twavanga kuna conservatório. Zonza twazonza. Kadi vo e ana ama mapasa. Wa mapasa yeto a Kongo. E mo mapasa na wutuki me nkumbu ani kayiza yau. E mosi Tsimba, e mosi Nzuzi. Nzuzi. Wau ye lwaka kuna, oh, e mwana ama Tsimba Mbengi, Nzuzi Mbengi, ka wau kaka. Oh, mpila yayi ka tulendi zaya ko yani muntu, mwana yakala, mwana nkento, e ya nkumbu mpila yayi, kafwete nata nkumbu a Bible, kafwete nata nkumbu kati kwe. E kwe ko, kuna conservatório. Kuna quinta conservatório, kuna Palanca. Ka tulendi swayima. Sweka. Bon, mono twazonza awa, mono, ana. E mono se fwete kuluzayisa ki nkumbu ana fwete nata. Mu kikuma fwete kulu kwa vanina nkumbu ya João António. E yo nkumbu kizeye nsasa. Zebe zo nkumbu tukwenda nati, yo bia toke kutuvana. Nkumbu zi mindele zo. Nkumbu za ngana. Za mindele za ngana. Tuvutuka tuvana diaka mfumu tata kwana, tuvana diaka mvutu mwene vo tomana lemba kala mu diambu ntangu zinga vwende. E mfumu kanda, ngeye unanga vo, e mama matadidi e cultura mu kwenda mau una ku ntwala. Mais tumwene diambu dimosi, dio dite kutuvana nkenda kiadi. Tuka tutukidi ku mavata meto, twizidi ku va mavata mindele. Kwa tute zingila. E cultura yo yeto ka yina diaka yo pelekele, mfumu kanda vani maza. Vani maza. Tumwene vo, e mambu mayingi masobele. A ngudi zeto ka yina diaka zo mpila ngudi zeto zi mavata ko. Evo mono mu kwenda ngina mu ngudi mu bakisa una ki diambu nzolo vova. E cultura zo zeto muna kati ki zinzo zitomana soba. E luzitu zi kati ki zinzo ka zina diaka zo mpila zikele ko. E bangudi zeto akumini cultura zo zi mindele. Ki diambu lendi vova mu diambu di mama mu te mona, mu diambu mafaya tuza zinga. Mas, se ye ngudi na longa. Ngudi. Wa, e ngudi na kavova ko, na kata longa, wa longokele. Non. Mono ngiuvweno ngudi zetu, akento, wa wetu. I wa akento ze ngudi zetu zo atuta, i za akento tuna zau kwa Putu. Cultura zonso tuna zau. Wate zingila ku Putu, mama nkaka mona. Wate zingila ku mavata pa, mama mankaka, ngindu zinkaka, mankaka pa mona. Mais mu bakisa tuna vo, azo ngudi zetu zikele ku vata, mona tuvwende ya pila. A papa na kavova vwende mu wakena. Mais atu te zinga, ka kena yo pila ko, kate bakisa mambu ki pila kalendi kala mu kati kizinzo. Nge una vo, ze mo mambu ma kingudi, ze mo mambu matadidi e ngudi zetu. Ki pila lendi kala na akento etu? E mono lumbu kimosi ngele tala nkundi ame. Oyo lwaka na nkundi ame, ngele bwana mwana ndumba. Muna nzo andi? Muna nzo andi. E ndio mwana ndumba vo kamvana mvovo za Biblia. Mvula 16 kakala. Kanlonga Biblia? Kanlonga Biblia. E mono mpe, e ngindu zizidi kaka mu muntu. Ungiuvula. Ok, ngiuvula. Wa nge zolele wandonga Biblia. E mono ya Nkongo, wandonga Biblia. E kaka kunani? Ukembe, e kaka mo kinzeko. E kaka kundamba ngwa kunani? O kinzeko. Mu diambu dia kikuzeko, e kaka. E sa kamba, e ngwani, e nkwa Ngola. Vena Mbanza Ngola. E se mpe Mbanza Ngola. Kaka zau kwa zeko. E kaka ka zezo ko. Mu diambu dia ki e se kavova ko. Nsoni katufwila. E mono yakamba ana ame, yakota mimvidi. Mvidi, mvidi, mvidi. Mimvidi, yakota mimvidi. Wakembe mvimba. E mono ku Damba yawutukila. E s'ame nkwa Portugal. E mono ku Damba yawutukila, ku Damba yakolela mo. E ndio yeto kulu, e mvidi twakota. Mu diambu e mimvidi, mbwenga. E mbwenga tuna ye nkombo, ngulu, e nsusu, twezi twakala yau. Mu diambu yeto, e ngolo zeto twezi. Kiana, kiana. Kasi, mais mimvidi mpe tukotele ku vata, ka mimvidi mi normal, quoi. Nada, e mimvidi, ena kuna limpu ko. Kugiola, kusukula malu ko. Mu diambu, omoni, na vwata sapatu ulekanga, dia, e ke lwa ku nzo, e piuka zakulu zivena gionda lala. Então, e yeni mbwenga ni, e vo venanga, e tundu lo, vakazola. Vakazola. Dudu vekidi mvidi. Yeah. Mais ngo kasi malemba tete. E ana vovela vo, diambu diana kavovela. Avovela vo, e se diau kakembe ku kivata, kaka zau. E mambu tuvovela vava, e mambu meto. E cultura kizeye ko mu Kikongo, fide kiukula, e mbuta za. Ma tute vovela vava, ministre cultura. Kinza kulu. Kinza kulu ke? Yeah, nkulu. Ngeye wa Mbanza Luanda, e nkento ku Mbanza Luanda. E wa mwana kazeye kaka ko. E faute na? Faute na masa. Ata. Kikulu kia kazeye. Mu diambu ofwa nsoni, mu kamba ana ako, mono musi Damba, mono nkwa Benguela, mono ya nkwa Huambo. Twayingi tuninanga vava, ya kwa Huambo, Kimbundu zekio. Kazekio. Zekio, okafwa nsoni mu vova Kimbundu. Mais kasi tutumona nsoni kwa ngwe image, wako diwa iko. Ta, lumbu kimosi, twele ku parc, e tukwa, e parc Mbwa Fwa. Twele ku parc, otubonga ntutu. A parc kimu iko. Gianzala. Gianzala. Gianzala kia sakanana. Non, ka Gianzala. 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 Non. Ok, Gianzala. Aéroport mu Kikongo ki? Ndeki, fuluki ndeki. Gianzala, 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 aéroport toko kiuvula. Aéroport mu Kikongo ki? Aéroport mu Kikongo. Gianzala kindeki. Gianzala kindeki. Itoko kiuvula ko, aéroport mu Kikongo ki? Kasi, kolele ki aéroport mu Kikongo, nzeye ko, me mono ka nzeye ko, mu diambu. Gianzala. Mono vovi. Wa aéroport, wa aéroport. Gianzala, Gianzala kindeki. Mwe, Gianzala kindeki te vo. Mais mu kiuvula ko vo aéroport, Gianzala. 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 Avion mu Kikongo, ndeki. Ndeki. Ok. Hein? Aéroport mu yeto Kongo, tubokila aéroport Gianzala kindeki. Ok. Donc, lwele, ko wita unda, lwele yano, kuna Gianzala. Katwele ana ku Kianzala. E kwa Kianzala mbwa fwa. Izingi kutu konso fula va. Ana osakana, diambu yeto tukele kuna tieto. Lubaka tsisi. Salve. Ana kubaka tsisi kaludia ko. Baka makoko. Na, ka makoko ko, wa makoko madia. Yeto makoko, ka makoko ma ukulu ko. E makoko madiwanga, mpila nkaka mene ya. E makoko yeto Akongo tudianga, manene. Kikumba kabokila. Dikoko kwani. Mais makoko maswaswana. Non. Makoko maswaswana. Mais dikoko kwani. Non, dikoko kakala, mosi. Non. Kakala wekeni nanga dikoko. Ok. Pourquoi? Dikoko. Bon, o lukele kuna vata lula sakana, lula baka makoko, ana mona se lukwenda ku mfinda. Kinuni lukele kala ngolo zibaka. Ntambu na, ndio fwa mu ntambu nuni. Non, ukambi nkumbu zi nuni zoze. E nkumbu fuka. Nkumbu fuka. Tesa. Tesa bungu baka mu ntambu mpasi. Ate, tanga kiusa kele baka ma. Non, tesa bungu baka mu ntambu. Nuni. Tesa nuni ya ngangu. Tokelenge kikunda, tokele kwenda yani mfumu Mbengi, twele vondi nuni. O tokelenge mona tesa kwa mata, mona eto tuyimbila. Tesa baka zulu, kufwa ko, tesa baka zulu, kufwa. Zulu wele vimbe. Ana keza wele kulu dia kima, pa kufutwe. Tesa, umanisi mpe matadi muku. Ka unlengele po. Yeah. Tesa, umanisi matadi mukutu mvimba. Bia ba tesa ngangu kena. Bo i tesa i tiokula nani una ngangu zina? Tiokula, ana sikama mu suka suka, mwene tiokula. Mu mona tesa, fwete kwenda kuna Ku Mongo. Ka ku Mongo, kuna Kiana. Non, tuna Kiana, tuna i Mongo, tuna pa. E Mongo, Mongo. E Kiana, Kiana. Non, Kiana, kina kio kima makelele, kuma vanga mavili. Kiana, futa, Mongo. E Mongo umatwa. Yeah. Tulukidi, Mongo. Wakala tesa, wakala kuyinyi kwana bo? E tesa kufuta. Mpovele kala na wende kuna Kiana. Même afuta munu pila nzaidi futa, mpimpa kala twenda tuveta, twende kufuta, twende tuvanga, twende tufuta kimosi kinanga tuyoto, tuye mu diambu tubaka ambizi, ifuta kio. Yeto bena Damba, mbuta mosi twakala yandi, nkumbu andi Bondo. Papa Bondo? Bondo, mbuta Bondo. Mzee, mbuta Bondo. Yani kakelenge lumbu yakulu ana kenda kufuta. Wizidi nzima, ana kakwiza nzima wizidi tizi. Akwe kabakidi? Yeto kota tuka kukidia leka. Sebe neka wele kufuta kudia ko. Kudia ko. Wa, fwete sala, mudia fwete sala. Ndiona mbuta muntu Bondo, ana kenda kufuta, ana keza de tizi, wizidi nzima. Bu kipile kabakidi zo mbizi zaku? Nzima, nzima, nzima unzainga mo, nzima. Amono mwite moko ni nsoso mwa nzima, nzima ko. Nzima. Amono te kukamba ngo kasi zo itayi kima zaku zozi, a nzima na kaluta vava, okaluta ni kayopila, a ndianga zaku zisele, tsudi! Tsudi vimbi! Una Nzambi ukamvangi. A nzima yani kwe tsudi. Ana kaluta ni vava tsudi se. Katsudi ko. Ok. Kizeye kwa vovelanga mu Kikongo. Sisa tsudi mu nzila kikofo. E nzima, e nzima. Vava kanenina. Ana ku esine kenanga, ku koloni keninanga. Ana zolele nena. Kafwete kwiza vava. Tukidi kwana wizi kwa. Wizi nena, budamu nzima. Fulu kimosi kanenina. Nzima. Dika kwenda sisi dia tsudi. Dika kwenda sisi dia tsudi. Ana kanenina kwa nkaka, kakwiza dia vo kanena. Vo kanenina bakakala kwiza. Bon, tukatuka mama Matadi. Donc, yo tsudi nzima, ana luta vo, ale, wizidi yau ku nzo yo tsudi. Lumbu yole itatu. Yo tsudi kalakala yau. Disongele, yo tsudi, i kazayilanga vo, e kwaku. Nzima kala. Na, e kwaku kui nenina. Yo nzima. Yo nsudi kota kuna vutuki, zeba kwa, e vava kalutila. Mu bakisa una. Bakisa. Kakala ku Cologne. Wizi nena kwa. Muna kwenda vutukila, tuvana muna mutune mama nkauti ni vovila wakati kia Ngo Image TV. E Mfumu Mbengi, nge unanga yimbilanga nkunga mu Kikongo. Kingindu kala za muna sosa atu wavola vo Kikongo tomana kizaya, mu diambu cultura yo yetu ka ividi ko, mu diambu muna tuna funga kwa ke. Na, ndolo, ya. E mono yalanda prof mosi mu VVV. Bena Damba. Papa mosi, se dieto, nkwa Luzwana. E yaluka vova, yeto twa Kombo. Diambu diki? Yeto twa Kombo, dieto izadi. Anu manisa dia? Fwete vuta kuna nzo aku, kuna mpaka aku. Okay. Disongele, e ndiona papa, e zo mpovo zani yo lumbu kivilakana zo. Donc, disongele mambu mayingi. Kase. Mu vova vo, ino luna ko Mputu lwa Kombo, dia londa di. Se vutuka tuvutuka. Wange tsaka. Bon. Mfumu Kanda kamvananga kio vava. Zeye vo tomana vovanga, toma zeye vova Kikongo, zeye toma sasula, zeye toma yimbila mama matadi Kikongo. Mais culture ya Kikongo mu kwenda vili kaka inanga. Bosi pila kavova, alubakidi e ndinga, alubakidi e vata. Matoma tala, ka luta sa dia e kiuma ko. Na tala kuna Kinshasa, Kikongo, teti vova diau. Na tala kuna Congo Brazzaville, teti vova diau. Nono kuna Brazzaville, pila mosi. E wau, ye unanga vo, geração kaka lusele yau, tuvwende vava. Ana vutukisa kuna nima na 30, 25, ka te vova dia Kikongo. Se ve ndinga mu kwenda vili kwani na. Ki diambu tufweti vanga, mu diambu yo ndinga ka ivili ko. Undolo, kuvilakana mo vova. Yeah. Aye, tokela na kunda, e nkoze tokela kutukamba, e mbwa kota nwa maza. Okota nwa maza, e mbwa, mulula kaka nwila maza. Okota nwa maza, umugwa una clac, clac, clac. E to nkoze to mwakata tukamba. E na mono mbwa munwa kenanga maza, mbwa kenanga e kiaku, kiaku. Kiangani? Kiangani. Kiangani. Yes, I. Mu bakisa una. Mu diambu maza kateno. Wange otina kio kiaku. Okwenda kukane kio kiangani. Wana. Unzeni. Okata. Pila mosi, ze vava Kikongo, tuzolo vava Kikongo. Mu fwa una nsoni. Ko wuta ko ku Kinshasa ko. Anka ka wuta ka bena Damba ko. Ku vata kawutukila. Wutukila kuna, Kinshasa ka ze kio ko. E kio katula kaka Lingala mu nwa ani. Widi vimba mono ko ki. Mono ki. Kinshasa. Kikongo pa kivili. Wadinda. Te wadinda mimba tupu tadi yaka. Wadinda ko. E mono lumbu kimosi. Ngiele tala nkundi ame. Otubula e baye. Baye de masamba. Pa, pa! Mvovele Kikongo. E muntu tokele bula yandi baye. Utadi. Ah! Vovele mu Lingala. Wange, ngiele kufwa nsoni ko. Ovo papa ku Damba wutukila. Wange, wezole. Ya papa ku Alemanha wutukila. E Damba tsiama ngwa. Então, e nkento ani nkwa Luzuanda. Wilson. Ka nsoni ko, e nkento ani nkwa Luzuanda kazi. Ukembe ku Suisse tuka. Ukembe ko, ah! Bike. Ote vova Kikongo va, oye kugwa. Kasi. Kiesi kayingile kiau, mais, e kiesi kiangina kiau, kumona kio ko. Mu diambu, una yeyo yizila kwa Mputu, kigwa yo ndinga ame ko. Wange ye, ovova yo ndinga ame, e kembe ye nkaz'ani nge wozowa. Nde nkaz'ani nkwa Kibokolo. Ukembe vo, ah, Miguel, ngangu nina, luzitu lina, e mono nkwa Luzuanda. Ah, nge nkwa Luzuanda. E mono vo, ah, wa, nge tuka kuna Luzuanda, fiti luta fiti nzo eto. Se ve muntu kazeye vo ndinga Kikongo, mu mona kele nkundi nkavova Kikongo. Nkwa Kibokolo. Kiese kele kiau yandi kavova. I mulatu. E kiese mono ngina kiau. Mulatu. Mindele mia kanda. Mindele mia kanda. Mindele mia kanda. Ilukamba diambu dimosi vava, tomana yangalala, konso diambu dina i ntangu andi, muna ntangu yo luvene mvimba luza tumokina, dimosi kaka nzolo kamba, vo mona luzeyi, tomana zaya, tuyantikila e mfumu kanda vava. Ki diambu kamba o wantu ate kutulanda muna kati kia Ngo Image TV, mo mambu tumokena vava mu Kikongo. Diambu utusongesa mama mavata, tuyangalala, ki diambu kakamba? Diambu kakamba ko kanda diama, tufweti vova ndinga eto. Ndinga eto i ndinga za cultura. Nós, desculpa, posso falar português? Yeah? E nossa língua, Kikongo, é uma língua muito abençoada. Para Deus. Para Deus. Toda cultura tem a força deles. Quando Deus nos deu a cultura, nos deu toda a força. Nós somos pretos. Yeah. Quando Deus nos deu nossa cultura em Angola, de falar Kikongo, porque Kikongo é uma língua muito forte que está conectado com a nossa cultura. Tudo que nós fizemos sem a cultura, vamos se perder. É por isso que nós vemos as nossas famílias, os nossos irmãos, nossos irmãos são perdidos porque perdeu as suas culturas. Ok. Cultura é uma coisa que é muito, muito forte em toda a nações que Deus nos deu. Yeah. Se você vê Ásia, você vai ver todo chinês que seja Japan, que fala alemão, todos são conectados com a cultura deles. Ele aprende, ele faz todos sobre a cultura deles. Mas só que falta na nossa cultura, em Angola, nós perdemos nossa cultura sobre a colonização. É por isso nós africanos, nós angolanos não pode produzir, não pode falar outras coisas, não pode fazer outras coisas porque nós perdemos a nossa cultura. Ok, muito obrigado. Ok. Cultura é muito importante. Vamos ouvir, tuwa Mfumu Mbengi, ki diambu lendi vova, mu diambu tukumini ku nsuka, mboka tukala kia unu, tutondele mona mu tuzola kamba wamvana mbote, bien, diambu di nsuka dio diambu na kati dia ma image vova. Ampangi zame, kuna Damba, kuna Uíge, kuna Luanda, kuna Angola, kuna vata. De Cabinda kunene. Otuvovanga vo de Cabinda kunene. Fulu yawonsono lunina, na menga ma Kongo luna mau. Lwazaya vo, e ndinga Kongo, ndinga mfumu. Ka luvilakana ko. E kwa nsi za kinzenze mpe, se vana kiambote kwa akundi ame awonsono, Jasala, mfumu Kulumbimbi, otuwidi vova vava, na lwaka kuna Dortmund, zolele mona kikulu kia vata, wenda kuna Kulumbimbi. Bokila Jasala, se wamona mambu mambote, tutomene mona kia salu kiani. Kansi ngedi, ntama ilutidi vo ka tumonana diaka ko, unu twizi kutana vava, tuvovila mambu ma vata. Twizi bulangana. Tomene yangalala mvimba. Saki foto. Kala wole ka umosi ko. Saki foto. Twavana matondo kwa Nzambi, kasambula, kasakumuna mu salu kio tukwenda sadi, kadi vo ka luna ayingi ko, owatu nwanina e kinzakulu kia yeto Bakongo. Mpangi zame kuna Stuttgart, na lwaka ku Stuttgart, o nzala una yau, kima zolele dia, wenda kuna Kafunfu, kwa Papa Nike. Kuna se wabonga e kopo, bo balendi bongi bongi ko, baleke meso maka. Tabete wangila, tabete wangila. Wangila, madeso, fumbwa, nkovi. Nkovi, ngola, yaukulu kwina. Aha, male macheto. Ye bundu wala. Maukulu mo madia machemeto. Eka, ye bundu wala. Ye bundu wala. Papa Nike, mugwa una me. Nkeka. Sosa bundu wala, ye nkeka. Bundu. Kadi ye Jasala, kadianga mbizi ko. Kana kalwaka, fwete kala ye nkeka, ye bundu wala, ye madezo, ye wandu, fwete kala wau mpasi vo e ana vata adia, ayangalala. Ka tuvilakane ko mpe mama Anita, yani kavovanga Kikongo ko, mwana vata, mwana Luanda, yani mpe toma vanga mama mbote muna Cultura ya Angola kuna Stuttgart. Na zola dia, na zola nwa, Stuttgart, Papa Nike Kafunfu, Anita, Casa Africana, na lwaka. Ku Kidia Kiseke. Dia, Ku Kidia Dia Shabalala. Ana mana dia, nsongele ko, ana mana dia, ana yukuta. Mfumu na kivimba, agioile maza ma ngazi. Maza ma ngazi, maza ma ngazi, maza ma ngazi, e bula de yoya. Dia matondo, dia matondo, fumbe. Kina kimanisa ko, ena twatuvingila nkunga miama, mu kwiza tunina, mambu ma coronavirus matuvene e mpasi, kansi e salu kimanisi, kina muna studio. Na luzolele vo nkunga mvwidi mfunu, lufwete bokela kwaku Ango Image, lwabonga contact. Mpasi vo twamokena, twazaya ki diambu tufwete vanga. E nkunga mu kwiza mina, kansi tuzolele vo lwatutula moko. A mankaka tuvene kwa Nzambi. Ok. Luwidi Mfumu Mbengi wa utuwa, yani mosi e tata. Ko kamba mvo Mingiedi, ikombe vova. Ngiedi. Ngiedi. E tata Mingiedi untu mwena mbala tete tukala ya kwa Ango Image TV, tutomona yangalala kansi tuna yatu, ate sonika wawa, vova vo, e kia Kikongo te vova, Kikongo mosi ata yangalala. E kansi nge mosi mumona una muna ndinga, toma tala nge ndinga yawu kwana, ki diambu kakamba, o watu alenge muna kati ya Ango Image TV, diambu di nsuka. Diambu di nsuka, nsuka dikala, diambu dikala nsuka, nsuka disongele terminação. Ok. Yeto kwaku, ana yovula, e ndinga tiama, e ndinga bala diama kwaku, Dortmund. Ana yovula, ana zola ya sasila Dortmund. Mu Kikongo, Dortmund songele, Dort, kuna, kuna. Kuna. Mund, nwa. Yeah. Disongele, Dortmund, akwa nwa. Akwa nwa. Mambu. Mambu. Dortmund, olukumbi samu diamu nze kwa kwa Angola, yingi luninanga luzola Borussia Dortmund. Dortmund disongele, ya kuna nwa. Nwa, ya. Se bosi una tubuni, yole mvimba tuvene, nwa kaka tevo. Nwa. Ebe, ka nwa ko vo, wadisonga, okonda lusitu naya. Yeto kwaku nwa, ana vo diambu, ali tusingiki. C'est vrai. Awu dia, ki diambu dia nsuka kamba wate kutala wa. C'est vrai kweno ku Bondo. C'est vrai kweno. Ku Bondo. Ok. Dia matondo yeno tulende, dia matondo yeno tuvene ntangu, diambu dikala yeno. Tumwene vo ayingi kalukala, ayingi luna, luteke tulanda muna ya ntangu na kati ya Ango Image TV. Vutuka tuvutuka, vo lumwene vo mambu tumokene wunu, mambote menanga, lusonika, tuzaya ki mambu tuvanga, mu diambu mambu ngolo menanga ya ngyatikilu. C'est vrai, lumwene mfumu zikanda, bosi kala kwa mona kwa Ango Image, mokene tukala mokene konso lumbu, i mambu mambu. Kansi, muna konde yeno, ulukala vo, lusala kimbote, lulanda nkunga Mfumu Mbengi. Yeah? E Mbengi lumwene vava, ngimbilu wa ngolo, kivovo diambu kululanda. Ngimbili. Papa Mapasa, mwa Ango Image. Ngimbili. TV, ngimbili wa ngolo, bosa vava ngimbili wa ngolo. Yeah. Ngolo lumwene. Yani nkwa nkunga sango. Nkunga sango kwenda yimbili ya. Konga meki Kongo. Yo, yo. Kiambote, tutondele. Yeah, man. Kwenda ikwenda kuna vata kwa wutukila mama. Kwenda ikwenda kuna vata kwa wutukila tata. Ku vata kwa wutukila tata, ku banzengila kumba wa kimwana. Ku vata kwa wutukila tata, ku banzengila kumba wa kimwana. Nsekele, eya ye, mbalukidi, eya ya. Nsekele, eya ye, mbalukidi, eya ya. Lunda kungenda ku vata ngenda landi lutambi lwa bakaka. Lunda kungenda ku vata ngenda landi lutambi lwa bakaka. Kuinwa maza ma vata moni kulula ntima e. Momo i giola mukoko makatula mpindu mu nitu ame. Momo i giola mukoko makatula mpindu mu nitu ame. Kuna vata diami kuninanga nzole. Kuna katunga zola wakala ngwiza ni va kanda. Luwe, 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 mono kwame. Luwe, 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 mono kwame. E ka mono yazola kwame, zingu kiame mono e. E ka mono yadila kwame, zingu kiame mono. Ayaya. Ayaya, tata mapasa. Ayaya. Ayaya, mama mapasa. Ayaya. Ayaya, tata mapasa. Ayaya. Ayaya, mama mapasa. Ayaya. Ayaya, tata mapasa. Ayaya. Ayaya, tata mapasa. Ayaya. Ayaya, mama mapasa. Ayaya. Ayaya, tata mapasa. Ayaya. Ayaya, mama mapasa. Ayaya. Mundele mono mambu mbwene. Mundele mono mambu mbwene. Mwana ndumba mono yazola. Mwana ndumba mono yazola. E ngwe ntima ye nzuzi e, bana ba longo e. Ntima ye nzuzi e, bana ba longo e. E ngwe ntima ye nzuzi e, bana ba longo e. Mundele mono mambu mbwene. Mundele mono mambu mbwene. E ngwe ntima ye nzuzi e, bana ba longo e. Ntima ye nzuzi e, bana ba longo e. Luwe, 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 mono kwame. Luwe, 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 mono kwame. E ka mono yazola kwame, zingu kiame mono. E ka mono yadila kwame, zingu kiame mono. Ayaya. Ayaya, tata mapasa. Ayaya. Ayaya, mama mapasa. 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 Ayaya. Kuna kwenda jaila ngole. E kuna kwatikila penzole.